rey rojê şima xêr bo, demê şima xêr bo. Nika Çîdema ma şima rê vana, ma ewro kot derîme, kamcî hetî ser gêreme. Ez vajî? Vaj, vaj. Vajî, vajî. De vaje ha, bîşanda. Ey, îta xo ra vînenê qida qida. Ha. Ma ameyme suka Aksaray derîme, sima kî eve çimunê xo vînenê, Ekecik, hetê Ekecik derîme, dewa Gödeler derîme. De hadi şu, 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 şu. Nolo çer. Apikim vat, adir kota mi cîyarûn, ayronê Fransî biyarî, erebûrî xalîsî varî berdî. Bei uns immer, wenn kommen Sonne, bei uns gehen Antalya und Alanya arbeiten. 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 Wenn so kommen wieder Winter, wieder bei uns kommen zu Hause hier. Zu Hause hier. Ja, und arbeiten. Fatika yê. Fata. Tamam. Yê daha jî Fata. Fata, Fatma wa, vaze, besik ti vaze. Fata. Heyatê xo ra memnun o. O çik o se keno? O kameraman ma se keno? Kamera herhalde tikê ya ke, şaşırmış ke. O kameraman ma ta xeyr o. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê. Nîyadoxê ma ercay, gerîyayîşê ma û meymanîya ma berdewam kena. Suka Aksarê de, dewanê Aksarê ser. Nika onca yew dewij lê ma de esto. Ma wazenîme ê nas bikerîme. Keko xêr ama. Xêr ame selamet. Xêr mîyan de me. Namê to bi delal? Namê mi Mistefa yo. Mistefa o. Ti va ke mi ra Zazakî de vanê çi? Miçi. Miçi. Miçik. Çira, çira hîn vanê? Tê mi Miçi, tê mi Mistefa. He, seke rehetê dina amê, hîn vanê. Hene vanê. Peki ma kek Mustafayî nas bikerîme, kam o, kamîya xo vajo, çi kes o, kar gurê xo çiç o? Kar gurê ma îta gurê ke çin o, ma usarî şuyenî îşte emeleyê kenî suke de. Zimiston ana ma geyrenî. Usar ra hatan payîz ma vajîme. He, usar heyîn payîz, îta erd merd ma estê, ma ramenî. Allah bereket kero ma vajîme. Hêgay remenî, şima hînî yo? He, ma motora remenî. Çi remenî? Cewo, xelo. Cewo, xelo. Başka çîk çin o. Nayê. Nay. Oh, o çik. Nayê ma ramenî. A kot ra ame ya, na vare? A jû hevala ma esta, embaza ma esta. Nilüferê. Aya eşte, hînî yo. Waşt ki bido çare mi ro ama bese nêkerd. Nêşka piro. Beşer nêkerd. Nêşka. Keko Mustafa, peki zewaj esto ez vajî? Yanî ti zewejîya? Ez zewejîya. Domanê to qeçê to estê? Zamê mi di yê. Di tenê? E, yo ho Conqulyon de. He, çima ser. Yo zî ha Konya de. Heq keder ci meder ma vajîme, Allah keder ci meder ma. Keko Mustafa, ez wazen pers bikerî. Eslê şima esas kot ra yeno? Yê ma Diyarbakır ra amê. Diyarbakır ra amê. Silvan ra. Silvan ra. He. Çi çax amê? Malumatê to esto? Valla, ê ya nîzano ya. Ta tetikê ma amê, ê ke enke vajê ta ma. Yanî zaf kan ma vajîme. Peki, ganê to weş bo. Îta ma vajîme dew de zaman se derbaz beno. Mesela ma vajîme tîya de dewa de qawa şima esta, şima kotî benê top, ma vajîme wextê xo yo tal se derbaz kenê yanî? Ya îta qawê çîk çin o îşte, ama yanî îta yanî pêser. He. Meydanê dew de ênê pêser. He, meydanê dew îta. He, meydanê dew uca. He, meydanê verê camî. He. Se kenê mesela, eke ênê têlewe se kenê? Yanî ta tike vindenê, îşte şûnê kî, odî estê na peyde. Odê dew estê. Oda dew estê. He, yanî vanê misafirxane, hînî yo, meymanî. He, misafirxane. Şûnê îca nişenê ro. Gencî ma şûnê Conqulyon de qawa, îca nişenê ro. Îca nişenê ro. Peki, yanî, ewkê şima, ma vajîme, muhabbetê şima, xoşeberîya şima çiç o? Zafêr, yanî, derheqê çinay de şima zafêr qesî kenê? Î ma rind o ya. Rind o? E, rind o. Peki, ez, aha, aha, nafa kî cor ra var. Ay, her cayê ma ra var êno. Ewro var, var, ma wertê var de herhalde ma vajîme. Ma wertê var de mende. Mireme, ma vajîme. Mesajê to tîya rê esto, nîyadoxan rê, ê ke ma seyr kenê, taqîb kenê, se vana, çi vana? Vatena to peynî bijîme. Mesajê ma kê di wa ca di xo di weşî bê. Ene zîyonê ma îşte şima na dara televîzyon hema birrin. Ê ketin esto, yê ma çin o, ene hema birrin. Ben mesaj men de. Şima ser. Ez zaf zaf teşekkür ken. Berhudar be, Allah to ra zî razî bo. Biman weşîye de, Allah weşîye bido şima, Allah şima de sitar bo ma vajîme. delalî, nafa kî binê Silîye derîme, binê Silîye de kamcî suke derîme, suka Aksaray derîme, leyê ma de Musa esto. Musa lazê xortê dewe o, dewijî Musa ra bol has kenê, zaf has kenê. Ma kî vake ke Musa tayê ma rê qesey bikero. Musa, se kena? Ez vinderto îta. Vineta? Ey. Mi de qesey bike, durumê to, halê to rind o? Ey. Ti rind a? Ey. Musa, ti çand serrî ya? 20. 20 ser der a? Ey. Ti hona zof genc a Musa yaw. Emser ra malî winîyen. He, maşallah. Musa, vake ke, dewij vanê ke ma Musa ra bol has keme, zaf has keme. Dewij to ra zof has kenê. Ey. Eya, qalê apê ho ma rê bike. Apê to se kerd? Apikê mi, apikê mi ew xalîs a. Bazar ra mî, wade di niştî ri, bazarlix kerd. Çi rind. Bo varî de xalîsî. Borcî ra kamyonê durma zaron yê kidê qemû a mî. Yüklemişê kamyonon de durma zaron yê kidê qemûn kerdî. Apikê mi koto di bindê cê ra koto, qe hêra varon nê. Apikê mi vatê, adir kota mi cîyaron, ayronêk virazê biyarî, erre borî xalîsî varî berdî. Apikê mi bindê cê ra warîş, kincî de xwu ra, qunderî kerdî di xwu ningi, xwu siq siqi puşaya peş. Şi veco yêm sanayî varî çinî. Ferqî şiyo ki borcî ra kamyonê durma zaronî yê kidê qemonî. Gêna ferqî nêşî. Apikê mi gêna ferqî nêşî. Xalîsî kerde varon berî tu mi rê bûrî. Xalîsî dolandırıcı wi. Ferqî şiyo ki borcî ra kamyonê durma zaronî yê kidê qemonî. Ey xapito ya Musa. Xalîsî co de xwu ra sexte çek veto do ci. Xalîs vato gel gidelim, senedi yapalım. Va ben bayram sonu alacakları vereyim. Apikê mi yêm sa, şiyo veco yêm sanayî varî çinî. Ferqî şiyo ki borcî ra kamyonê durma zaronî yê kidê qemonî. Gêna ferqî nêşî, apikê mi gêna ferqî nêşî, xalîs kerde varon berû tu mi rê bûrû. Apikê mi bindê cê ra warîş, kincî de xwu ra, qunderî kerdî di xwu ningi, xwu siq siqi puşaya peş, şi veco yêm sanayî varî çinî. Yêm sanayî ra veca me, telefon kerdî di goştê xwu, Koçasar rê telefon kerd. Va böyle böyle Halis kuzuyu İstanbul'a götürmüş, kesime koymuş. Va ma aman dolmuşlara binin, gidin İstanbul'da kuzuyu çevirin getirin kesimde. Rind kerdo, rind kerdo. Destê xo bide mi. Xalîsî kerde varon berî tu mi rê bûrî, Xalîsî dolandırıcı wi. Musa, Allah to ra razî bo. Rind qayîtê xo ke, bimane weşîye de. Dolandırıcı hen kenê îşte, ha? Dolandırıcı wi. Ya, tabî. Hadi xatir ve to. Nîyadoxê ma yê delal, ma dewanê Aksarayî de cêreme ewro, la nika lê ma de yew bira esto, no bira ma vajîme bi xo almanij o, Almûn ra amo tîya, ama ma vajîme eslê xo vîyarno, bîyo zaza, nika ey de ma tay almonkî, tay kî zazakî qal bikerîme. Siftê ma almonkî ci ra vajîme, herzlich willkommen Sie. Sie auch willkommen. Wie geht's bei euch? Alles gut? Danke, mir geht ganz gut. Ich danke dir. Und wie geht's dir? Ist gut. Ich glücklich. Was machst du hier? Bei uns immer, wenn kommen Sonne, bei uns gehen Antalya und Alanya arbeiten. Arbeiten. Wenn so kommen wieder Winter, wieder bei uns kommen zu Hause hier. Zu Hause hier. Ja, und arbeiten. Evet. Und immer, nika, immer. Tamam, nika ma almankî qedîna, nika başlamış ki zazakî. Ha, başlamış ki zazakî bikerîme. Ma tabî xo rê yaranîye kerde. Ma siftê to nas bikerîme, kamîya xo ma rê vaje. Ez Nazmî yo. Nazmî. Soyadê mi Temizbaş a. Temizbaş. Temizbaş. Zaten na dewe de zaten yu ten mendo. Yanî solaleyê mi tümünü bar kerdi şîyêne. Pêro şîyê, tu teyna menda. Ez teyna mendo. Ti zewejîya? Ez zewejnayo. Doman qeçî? Lacê de mi esto. Dest sima ra miç kerdo, he. Allah to rê verdo, Allah jineke mi esta zaten, he. Çima ser. Peki, ti va ke sulala mi pêro bar kerdo şîyo, bar kerdo kotî, şîyo kotî? Şî İzmir, ede Kemalpaşa. Kemalpaşa. Ede Konya de estî, ede Sûke de estî. Tabî yê ke Sûke de ma zîyad nêşonê nîyanê, ama yê ke İzmir de ma hala ma kopmiş nêkerde, ma şonê bazen çalışma. Ma bazen vînê, bağlantı esto tabî, ama sêde verênî nî, merdim de verênî nî, ke gencî vînê, he. Merhaba, merhaba, işte tiz temiz başı, ez temiz başı. Ma akrabecî, pêro qedênê şîyenê yanî, sêde verênon zîyad nîyê. Ama ê verênê de sevgî hama zîyad bûyêne ke amîyenê şîyenê dest muç kerdêne, si kerdêne ke. Yanî ke nîye dest muç kerdê şin işte, dûr ra merhaba, merhaba, qedêno yanî. Ebe jumînî wayîr vejîyenê, hînî yo ma vajîme saygı, sevgî xo yitirmiş kenê. Gencên ke, gencên ke yitirmiş kenê yanî. Verê ke ma pîlê ke dîyêne ma şin ma dest muç kerdêne, vatêne silam ra pîrdê xo ke çi esto çi çin o. Yanî ke nîye mesela, gencên ke rind ama zaf rind ama sêde verênî saygı zîyad çin o ke. Yo kuyeno de zerre, kuyeno de qewe, kuyeno de pîlî, ca ra fek de, ninga cî ser, yanî zîyad sevgî çin o, yanî sêde verênî zîyad çin o. Raşt o, canê şima weş, ma vajîme. Nika ma almankî qesî kerd, ez wazen pers bikerî, no almankî ti kot ra musa? Ez şîyo Almanya sene. Şîyo Almanya. Ez şîyo Almanya, ma qaçax şîyêne weya çawun tabî, turizm. Ma 5 serrî ma mendê. 5 serrî ma mendê, tabî ma tikê turist çalışmış bî. Yê ma zî ma îcan ke vinî ke, yanî Conqulên ke, dewê ma Conqulê ya vinî, Diyarbakır ra amê. Diyarbakır ra amê şima. Ama ma tenten vinî Diyarbakır, ma tenten vinî Dêrsim ra amê. Çunke ke ma Dêrsimlon de qal kenê, zûrê ma eynî yo. He. Ama xatunê ke mi Diyarbakırlî zaf dî, ama zûrê ma sêde cê nîyo. Ama Tuncelî yo, zûrê ma tam cê dotmiş keno. Eda Alamon de zêde, az zêde hevalê ma Tuncelî çimî zaf vî. Ez în ra zî tika silam kena. Heh, şima se. Peki, îtya ra vatena to, mesajê to nîyadoxanê ma rê, serkerdoxanê ma rê, cîrananê ma rê esta? Vallahi eke qamaran rê, hevalê Dêrsimî estê, eda az zêde, Tuncer, Tuncelî, İskender esto, Arza esto, Yılmaz Çelik esto, Enver Çelik esto. Ez în ra zaf selam bilesin de. Embazê tê, nasê tê? Tîya ra ma vajîme mamoste Yılmaz Çelik de. Çelik, tüm. Tüm rê selam kerdin. Tüm rê selam xo vajîme. Ez zaf zaf teşekkür kena. Ez teşekkür ederim. Zonê ma o. O senî zonê ma o? Verg merg estê? Verg zof ê nazet. Ti kay ke mare. Na çik a? Na baston a? Şemsiye ya. Na şey. Elma almıyor. Merhaba delalî, sima kî vînenê, raw derîme, vore vora, suka Aksaray derîme, dewu de fetelîme, ala dormê xo saye kerîme, kes esto çin o. Wayre çêyî. Kes esta çin a? Esto, esto. Esto? He, esto. Aha, ti ke esta, ma rê bes o. Sağ ol, sağ ol. Bide. Sağ ol canım. Se kena, wes a? Ma rind ê, Allah'a şükür, şima zî rind ê. Allah razî bo, weşîya sima. He, ma hakî kerdî, ma hakî ardî. Ê, di tene kerdî? He, di tene kerdî ama eke badê bikî. Çand tene kergê to estê? 10. 10 tene estê. Her roj 10 tene kaku cena? Yo, yo, enke vore esta, nêken kek bi usar hinke bikî. Nika vore ke hênîya şîye? He, ez a tîyet ke bikî. Her roj 10 kaku cena? He. Roşena an jî wenê sima? Ma ke zêde bi ma roşenê ke tem bi ma wenê. Tekê hakî çiqaşî yo? Tekê ci? 150 yo, 200 o. Sey kaxita? He. Wey, ucuz o. He, he, ucuz o, ucuz o. Sima ucuz danê? He, ucuz o. Nika dewe de kî nêroşîna, dewe de hakê her kes, kergê her kes estê qa? He, he, îtya de nêestê. Şu îta yaçî yenî, bazarcî yenî, toptancî yenî, don eynî, benî sûk de roşenî. Çi rind, çi delalî, çi rind. Namê to yo xêr? Namê mi Yemik a. Yemik a? He. Çima ser. He. Çand serrî ya, nika nê hakî bena se kena? 51. Zonê ma de 51 esta çin a? 50 yo. He. 50 yo. Zonê ma de 51 çin a qa? 50 yo. Yo, 50 yo serre ra. 50 yo serro. Heqê amro xêr to do. Sağ ol, Allah razı olsun. Hona genc a, hona pêt a. He. Ya. Nika pê na hakû. Ti hak gîrênaye has kena an jî ron de has kena, ronê pêşî de? Nê, nê, ron de hes nêkena, gîrênaye has kena. Ez jî ron de hes nêkena. He, ez ron de hes nêkena. Embazê mi, yê ke ekîp der ê, embazê mi, têde ron de has kenê. Ez jî ron de has nêkena. Ma ke şêrîme kot, ez zan yamû yamû. He. Hakê mi bigirêne, yîne rê se kenê bikerê. Kênekî sucix de pocenî, ez girînena, hes nêken, ron de hes nêken. Sucix ra kî has nêkena? He, yo, endo sey. Hes nêken. He, gencê nika en sucix ra has kenê, salam ra has kenê, sosîs ra has kenê. Ti çi ra has kena? Ez Terazi girinen işte, girinen, ne bileyim, sosis hes ken. Maşallah. He, he, onu hes ken, he, onu hes ken. Sucuk zî wen da yani o kadar değil. Honde nê. O kadar değil. Honde weşê to nêsono. He, o kadar hes nêken. Nika nê hakunê to to dî. Wa şima rê isterse. Ez şima rê biyarî zî. Nika, şima dört beş tane daha biyarî. Eke vinde, eke mi rê vo, Vahdet û Nilüfer mi ra gêne, ez sêm kerî nika. Cêvê ho kerî, yîne memusne, anîya dijdîya. Ha, cêvê de ho. Berî wedarî. Vîr biketîye, bişiknî tede. Nê, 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 nê. Ez ben dan we, ti meterse. De haydi. Ez to ra xatirê xo wazen, eke vatena to esta, vaze şêrî. Ha, ma venda î kênakon zî wa bî bonce, wa wê xo ca sêr bikî. Ka wa xo kotî ra? Ha, nanî zer, wê xo hêda Hollanda de, hêda Alman de, hêda Avusturya de. Selam, Avusturya rê selam. Hep kızlarıma hepsine selam söylüyorum. Keynê xo uza der ê, ma jî ci rê honde dest kowu selam rusnena. Hakê mi asma kî mi gurete, ho rê şêrî, keynû de kî qesey keme. Keynû de jî qesey keme. Biyerê, biyerê. Nîyadoxê ma yê delal, şima zî vînenê raye derîme, bekle keme ke îta ra ma vajîme şar derbaz bo ke, milet derbaz bo ke ma kî tey roportaj bikerîme. Ha jû araba nawîyena, ma hala ey bidîme vindetene. Ma bi xêr dî, hala bê war, bê war. Bonce, bonce, el frenê xo bonce, araba meşoro. Bê. Tay çapik bê, tay çapik bê. Aleyküm selam. Ti xêr ama. Allah razı olsun. Bê, bê, anîya bê ma, bê ma verê tîj de qal bikerîme. Ma germ bê. He, ti xêr ama. Allah rind a, şima zî rind ê. Allah razî bo, Allah şeref to var kero. Ma rind me rê, seba şima de raye derîme, siftî ma vajîme, to nas bikerîme. Azad o. Namê mi Azad o. Namê to Azad o. He, soyadî to? Sarıkaya yo. Azad Sarıkaya. Evet. Çima ser, sarî ser, Azad Sarıkaya, ebe araba nîya, xêr o. Kata şuno? Eke şî suk. Wazena şuna suk. He. Xêr a, suk de çi esto, çi çin o? Ufak tefek gurê ma esto, ma ke şî hal ki bi. Ma vajîme alışveriş kena, alışveriş. Çima ser. Allah şima de be ma vajîme. Ez wazen pers bikerî, keko Azad, zewejîyo, domanê xo estê, qeçî estê? Di lêrdê mi estê. Allah to rê verdo. Namê xo Îbo yo, Hüseyin. Îbo yo, Hüseyin. Lajê hînî yo? He, di lajê. Yanî çênê çin ê? Çênê çin ê. Ma vajîme xêrî ser. Allah çênek dano ma vajîme. Allah ra, qismet. Ha, Allah çi dano eve xêrê xo bido ma vajîme. Tabii, tabii. Peki şima keye de, ma vajîme çand nufus ê, babayê to, marda to esta? Pîyê mi merdo, mê mi zî merda. Ma çer tenî. Allah razı olsun, ma çer tenî. Ez cenek pa. Çar nufus ê, hînî yo? Çer nufus ê. Ez cenek pa, di zî lacik. Allah kemanîya şima medo ma vajîme. Peki, hayat senîn o, durum senîn o? Tîya ma vajîme Aksaray de durumê şima senîn o? Hayatê şima çitu derbaz beno? Vallahi işte ma hani îdare ken, pes o, işte biz, mîyê, şunla bunla ma hani îdare ken. Reçberîn ken? He, reçberî, çiftçi işte, çiftçi. Çima ser. Peki, mîyonê şima, zimistan ma vajîme senîn o? Dîk hay wanenê, şodir o ma vajîme hînî yo? Valla işte ma usarêk ra, payîzêk ra ma simerê xo, yêmê xo, ma kenê zerre. Ma ke rin rin bol bol ma donê ci. Eyn zî qeydê ma vajîme rojhilatê, yanî welatê dûrî yanî, doğî yanî ma vajîme. Evet. Qeydê uca yanî. Aynı, aynı, aynı. Yanî qe ferqê xo çin a yanî. Ferqê ma çin o yanî, aynı ya şoxirî. Kê ma yin rindirîyerî de yin vore yin zaf a. Yê ma o kadar çin ya. Yanî oraya bakarak da yê ma çin ya. Vore îta tayna şenik a yanî. Varena ama hemen pêra şilîye varena, helîna, hînî yo? Helîna. Zê welat nîya ma vajîme. Daş bestese ponc roj. Ete ponc roj. Ponc roj ra pê taba pesê ma, bizê ma şuyenî. Îta ma îta qorre esto. Yanî ya bir. Bir esto. Î wenî, işte îdare kenî, ma taba çî donî ci. Çima ser, Allah kemanîya şima medero ma vajîme. Allah razı olsun. Mesajê to tîya ra ve nîyadoxanê ma rê, Vallahi işte her, şima tim ana bonce ma nî kurdasî yenî ve vecîcê ki bizim için iyi. Allah, Allah, Allah razî bo. Allah sizden de razı olsun. Weşîya, weşîya to wazena. Allah razı olsun. Xatirê xo wazen hetira kî. To rê oxirê xêr bo. bol o. Sema kevmi maşallah dans gibi kerim ha. Roja to xêre bo. Îçiz xêr bo. Allah razî bo. Xo nas kerdene de namê xo mi rê vaze. Besika. Besika çima ser. Fatma. Fatika yê. Fatma. Tamam. Yê daha jî Fata. He. Fata, Fatma wa. Vaze, Besik ti vaze. Fata. Nika Besika mi. Wile bir Allah Allah. Heya, ne, ha, ne, Allahî mekero, Allahî mekero, ti ne lala, ne jî kera, lal û ker nîme. Ma qesey keme, ma vîneme, ma eşîme pê, hên vajîme. Çi esto, çi çin o, ala tayê qesey bikerê, sima dewe der ê, dewe de halê sima, waxtê sima, durumê sima. Rind o, çok şükür. Çok şükür. Çok şükür rind o, yani her şey yerinde. Her gu çî hurên der a ti vana. Rind o. Tengasîya ma çin a Besik ya? Tabii, çok şükür her şey rind o vallahi. Şimdilik iyi gidiyor yani. Nika na dem de rind a. Na deqa rind a. Rind a, rind a, çok şükür. Na re, ti ma kî nêsena mi Fatma. Rind a. Rind a. Ti se kena Fatma? Wanena an jî çê der a? Ez rind o. Ya. Ti wanena, sona mekteb an jî keye der a? Tever a wanena. Tever a wanena. Çi rind. Çandine der a? Yani çend çin o, sadece 30 puanı toplayınca yani 30 ke gurete ti? Ya. Ondan sonra geçiyorsun yani. Ona dima ti qedenena. Ha, sınıf yok. Çi rind, çi delalî. Dîploma xo cêna. Ona dima ti wazena ke unîversîte biwane? Tabii. Fatma, ala ti qesey bike, zewejîyaya, azev a? Nişanlî ya. Nişanlî ya, îştanê to kuya? Nawa? Naye kerda? Nişanlîyê mi rê hedîye kerd. To rê hedîye kerd. Hedîye. Nişanlîyê to kot der o? Ho Alamon de. Alamon der o, maşallah. Ti jî sona Alamon. Nêrî waye, çi îşê to esto Alamon de? He, wele îşte nasîb qismet. Nasîb qismet. He. De haydi, o waxt se bikerîme, Alaman rê waştî. Namê ci çi bî? Mehmet o. Mehmet. Mehmet rê selam vajîme. Mehmet. Selam gönderiyorum nişanlıma. Zonê ma vaze, zonê ma. Ey, selam yollamış. Diye se vana ci rê? Bacılarıma, ablalarıma bol selam gönderiyorum. Ziwanê ma. Ha, İstanbul de birê mi esta, selam irşaweno, wê mi, ablê mi, xalikê mi, tîmê Alamon de în tîm rê selam şaweno. Yani bol bol selamlarını gönder. İnşallah onlar da bizi izlerler yani. Î jî sima de nîyadêne, ma jî honde dest ko selam. Mehmet, keyna xo rusneme uza, Besike yena uza, yamû yamû rind qayîtê ci ke. Ez têdine selam şawena. Çima ser, çima ser, sarî ser, ez jî êndî se bikerî, sima ra xatirê xo biwajî. Fatika mi, bimanê weşîye de Fatik. Rind qayîtê xo ke. Besika mi. Ma ke jûvîn nêvîneme. Hunci bipaw înşallah. Înşallah. Allahî muradê to bidero. Xêr weşîye so, Alamon. Se vajî, êndî ti sona. Amîn. De haydi, xatirê to. Deza. Şima xêr amî. Xêr mîyan de me, ti kî xêr ama. Se kena, rind a? Weş a? Rind a. Şima zî rind ê? Allah razî bo, na saat rind me. Çi esto, çi çin o dewa şima de? Valla rind a, la vore esta îşte, ondan sonra may vore uğraş bena. Vore esta, vore de uğraşmış bena. He. Çiço uğraşmış bena, senê qeyde uğraşmış bena yani? Yani ayaz o îşte, ortalık ayaz o îşte, ser bona kırmış ki, malî bonî, ondan sonra. Ser bona vore, zaf vore? Nîye, en zaf nîvore na. Zaf nîvore. Hada mi zaf are de na ra zaf nîvore. Namê to bi xêr? Namê mi Haco yo. Haco. He. Yani Tirkî de vanê çi? Hacı. Hacı. He. Zazakî de vanê? Hacı. Haco yo. He? To ra hîn vanê. Leqemê to Haco yo. Haco çand serrî yo? Valla Haco 35 serrî yo. 35 serrî yo. He. Tam yaşê mi der a. Aynen. Ma duştê jûmîn derime. Zewac esto? Esto. Domanî, qeçî? Est, di yê. Di tenê? He. Allah to rê verdo. Sağ ol. Çand serrî yê? Yo 10 serra, yo zî 5 serra. E, hona qij ê. He. Nîyo? Ma qij ê. Allah keder meder ma vajîme. Sağ ol abi. Bira Haco, pekî ti hatan na çax ma vajîme, hatan na dem emrê xo, heyatê xo se derbaz kerd, çi kar de gurîya? Valla gure çi, heta nika mesela diyelim ma şî Konya, ma şûnî Konya. He. O ser ma şûnî Konya îşte. Zimiston ma yenî ke. Ondan sonra ömür böyle işte gidiyor. Emnan şona Konya gurena? He. Yo, çand aşm gurena, çand mengî gurena? Hot aşm nîm. Peki çi kar gurena uca? Ma pes çêrnen, çiftçiliği kena mesela. He, rençberîn kena, çiftçiliğin kena. He. Nîyo. Peki ma vajime yanî durum ra, hayat ra memnun a? Şükür ya, ma memnun. He, Allah çok şükür. Allah rê ma vajime. Tabii canım. Yanî ê ke dahîna ma vajime tengî derê, yanî ma vajime Allah îna de bo. Nîyo? Yo, yanî şükür. Dahîna rind kero, dahîna, tabii, tabii. Ma vajime weş, weş bo yanî. Weş, weş. Haco, ma ez wazen pers bikerî dewa şima çand nufus a, îta çand xaneyê şima? Dewa ma 40 nufus a. Yanî xane yo? Zafa de. Ha. Ama tîye de dağılmış bir yanî. Şî Konya, şî ondan sonra mesela Sûk, ondan sonra yanî tîye dağılmış bir ta 40 nufus mend yanî. 40 nufus mendo. Zobîn çinê yanî, wekî çinê yanî. Wek bi çinê. Peki, ez wazen pers bikerî, aslê şima ma vajime kot ra yeno? Valla aslê ma vin Diyarbakır ra yeno. Ama, Diyarbakır ra yeno. Kotî Diyarbakır ra yeno? Valla name eni venî yanî, bilmiyorum işte, ma nîzonî yanî. Ya, zaf, dede, zaf kano yanî ma vajime, zaf kano yanî. He, dede ma vin xo hetê Diyarbakır ra amî işte yanî. Hetê Diyarbakır ra amî. He. Peki, çand serr o şima tîya der ê? Nîyo la, 500 serr bek vî zêdî ra yo. Dahîna zêdî yo yanî. Verê dedûn ma xo. Maşallah, maşallah. He, verê dedûn ma amî yanî. Peki ti ta şîya welat dûr ama? Ma vajime mesela İstanbul, Ankara. Ez şû İstanbul, ez şû İzmir, ondan sonra ez şûnî gêreno yo. Gêreno, hînî yo? Hece çalışıp. Gêrîyayîş weş o, hînî yo? Ma kî tim û tim gêrîyayîş der, mînîya welat de cêreme, ma vajime miletê ma ser cêreme, qomê ma ser cêreme. Wazenime ke zonê ma raver şoro, mebo, bêro qesî kerdene. Nîyo? Zonê ma estê. No durum ser çi fikirîna, se vana yanî? Ma wazen ke zonê xo raver berime. Ya, zonê ma tabii ki rind o. Yala ma zonê xo bikir herhalde. Allah şima de bo. Ez xatirê xo wazen. Bimano weşîye de bira mi delal. O qusirê ma de so de şile cino talî nêvirdano go. Ma rê ma kena vergê ma, destê do heme kena. Destê sewe vergena, ay le le la me, ay le le la me. Estirçê mon gurgurnena. Ger vono vono, çor vono, mele mame. Nêre qami va kam sa vano va acero. Lala şiya sona mi serde gecayê mine. Nîgena wez, nîgena welle bîle tu nîgena, nîgena wez, nîgena. Meymana Xizir ya tu ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti ba gula usarîya, serem di çerexîna. Gegane zonê ma cêrîno, nîyadoxê ma yê delalî, pese nêkeme, çîyê bîyarîme pêser, qesû bîyarîme pêser. Ma na dem de suka Aksaray derîme, dewa Godeler derîme. Bağlîyê Ekecik yo ez vajî. Bağlîyê Ekecik. Îta Ekecik, Ekecik. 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 Bağlîyê ci dewa Godeler. Godeler. To nas bikerîme. Wele Godeler ma yê dewe de, yanî mal de uğraşmış benî, peso, bizî, işte tarla, ma jû tarlo. Hêga estê. Hêga, ma vame hêga, hêga, tarla, hêga. Tarla işte, ma zîyono çînenî usarî. Înke çîyêk çinî de, ma yanî ke ver camî de vindenî, gurêk çinî yanî înke. Ana işte yanî do ana ya. Dewa karê dewe. Dewa ana ya. Ondero. Yew çîyê çin o. Çîyêk çin o. Çîyêk çin o, ya. Namê to xêr? Namê mi Rahîm o. Rahîm, çima ser, çima ser. Çand serrî ya birayê mi? 35 serr o. 35, maşallah, to bol genc a, zaf genc a. Zewecîyayî ya azeb a? Zewecnêyo. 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 Di lîr de mi estê. Di lîr de to estê. Keyna û laj? Lazikî kênekêk a yê. Namê ci çi yo? Namê kî Lorko. Fatma Kerîm a. Namê lazikî Kerîm o, namê Fatma. Kerîm, Kerîm. Allah to rê verdo. Allah razı olsun. Namê wa mi çik a? Namê ceneke Selviye. Çi? Selvi. Selviye, Selviye. Sima çitur zewejîyay? Ma ez kerdîyo. Ez kerdîyo, pîyê mi mi rê telefon kerdi. Va ma ke bizewejne. Pîyê to ma to rê telefon kerdi? Nê, nê, yanî hurdemîn mi rê telefon kerdi. Çi va to, to rê, mi rê telefon kerdi, va ma ke ci bizewejne. Mi va ma bizewicî, va ma ke çiro kêne yê bîyere, yemike bîyere. Do de, mon do ra. Keyna yemike bîyarîme. Nika sewlîye, pê sewlîye yîne qayîl bîye. Yî pê sewlîye qayîl bîye ez vajî. Yanî, to rê jî telefon kerde. Mi telefon kerde. Weşê ci şîyo, vato ke sewlîye rind a, lazê ma rê kî rind a. He, mi zî va şorî, biwaze. Biwaze. Ê jî şîye waste. Şî waste, îşte bi, gure bi. Yemike çêna xo da? Yine kêna xo de. Çi rind. Allah ci ra razî bo. Allah razı olsun. Allah sima cêra nêkero. En vajî. Bundan sonra ma zewecî, îşte esker ramî ma zewecîyo. 12 serrî bî ke zewecnîyo. 12 serrî yo, maşallah, ti çand serrî de zewejîya. Hesav bikerîme. 23 serrî. 23 serrî de. 23 serrî de ti zewejîya. 12 serrî yo ke ti zewejîyaya. Çi rind, çi delalî. Ziwanê ma qeç leyrê to zonenê ziwanê ma? Ziwanê ma zonê, ziwanê ma zonê. Yanî ziwanê ma zonê. Tirkî, şuna mekteb tirkî zonê. Yanî ziwanê ma rind zonê. Ziwanê ma rind zonê ya. Çi rind, çi rind. Yîla yîla ama roza to kî xêre bo waye. Ha. Ti va hayırlı sabahlar, ma jî vajîme hayırlı sabahlar vajîme to rê. Roja to jî xêre bo. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Se kena? Ma rind ê. Ti rastê ma ama tayê nîya vinde ala. Bê na het, bê na het. Ti jî namê xo ma rê vaze. Xêr ama. Xêr o, namê mi Xeçik a. Xeçik a? E. Nika na dewe de namo pêro kerdê kilm. Xeçik a, Hatîca wa ez vajî. E, Hatîce. Dewe de vanê Xeçike. E, dewe de vanê Xeçike. Çand serrî ya, sona kotî? Çend serr o? Ez 50 îşte falan est. 50. Çi rind. Allah emro xêr to do. Amîn. Sona kotî? E, îta kê ma îşte. Uca keyê to yo? E. Çika to ya? Aba cîrana ma ya. Cîrana to ya. Cîrana ma ya. Îta cîranên çitur yo, rind o? O, va, cîranê ma eynî qarantê kede ma yê. Saye ke ewladê sima yê, saye ke warda sima yê. Qede yînî wî eynî zê leyron de min ê. Zê leyron de. Allah ci rê sitar bo, Allah razî bo. Cîranên dewe de raştî kî rind a, ama nika êndî suku de cîranên qedîya. Nê, nê, ta, nê, ta, nê, ta, ha, ma ha ba. Çi rind. Yanî, memina. Cîranên xo cîran erd nîkenî, qede çi, ay. Ez êndî sima ra xatirê xo wazen. Rahîm, vatena to esta bira? Çîyê ma ra wazena, çîyê vana? Çîyê ke çi ma ra wazeno, zîyonê ma zaf tên veceno, TRT 6 de. Aha. Tim ya veceno, qulîrî veceno, zaza qet nêveceno. Yanî, ta şima ra vacî, şima şurê yew ra vacî, î sero ra vacî. Wa ya bikî. Ser, sarî ser. Îyê ke ma ser o, îyê ke zonaxê TRT 6 de îta ra honde dest ko selam rusneme hevalunê xo rê, embazunê xo rê, serunê xo rê selam rusneme. Vame ke nîyadêre dewij se vanê, ziwanê ma de TRT 6 de program senîkî yê, ma wazeme ke jêde vo. Ma ci rê va? Ma va. Ti jî va. De haydi bimanê weşîye de ana mi. Deza. Namê mi Hecalî yo. Gueler ra yo. Ondan sonra ben çar serrî zewecnê, mi kere bizewecî olmadı dedikodu yüzünden. Ha, tu waşt ke bizewecî çar ser? Yani şunu 4 sene sürdü işte. Bir rê bozulmuş bi. He. Dedikodu yüzünden millet va rê ey, rê nî, rê ey, rê nî. Kam dedikodu kerd, kam fasadinî kerd? İşte birkaç kişi. Kam ke ma, nê, nê, zonê ma qal bike. Qaytê çimkî qey zonê ma ewro ma vajîme roja, ya işte roja ziwanê day ma yo yanî ma. İşte yürü millet va rê bi rê nîyo işte. Şi bi, şi bi olmadı. 4 sene ma pawit, çar serrî. Ondan sonra ma pawit, pawit. Allah müsaade etti, işte geri evlendik. Ma zewecîya. Heq to de bo ma vajîme. Ti va ke namê mi çik bî? Namê mi Hecalî yo. Hecalî. Hecalî. Kam ke ê ke fasadîye kerda, dedikodu kerdo, ma vajîme çimê dina kor bê. Tabii. Çimê dina kor bê. Heq çimê dina kor kero. Wa hurmet xo ra bîyene. Îno, Homa çimê dina kor kero. Wa hurmet xo ra bîyene. Peki Hecalî, ez wazen pers bikerî. Ti çand serrî ya, heyatê to se derbaz beno, tîya de se kena, kar gurê to çiç o? 26 serrî yo. 26 serrî ya. 26 serrî yo. Ondan sonra işte ma mal winenî do. Mal winenî, yanî çiftçilik, rehberîn kenî. Ma rehberlik, çiftçilik kenî na doda Guler de. Başka işte şu diye başka bir şey yok. Şona tever nîna? Ma şuyen yani işte. Şona kot mesela ma vajime? Konya. Konya. Peki ez wazen pers bikerî. Nika tayê hanî ma vajime, însan xeyal keno ya. Eke îmkanê to bibîyêne, to ra pers bikerdêne, bivatêne ke Hacı Alî, tu wazena kotî biciwîyê, tu wazena kotî bêrê dinya, kotî wazena heyatê xo derbas kerê, ti kamcî welat, kamcî sûk, kamcî mintiqa, coğrafya waştêne? Valla em heyatê xo ra memnun o. O çiko se keno? O kameramanê ma se keno? Kamera herhalde tikî ya ke şaşırmış ke. O kameramanê ma ta xeyr o. Mi, vajî, ha, işte, Hacı Alî. Hes ken ke dodê xo de mûnî, qe zerrê mi cek nêwazena şî Konya sûke. Ey tara dodê xo ra memnun o, ey ta amî ro dinya. Ben buradan da yani amî, ey îtka pîr bî yani. Ha, îta, wazena îta pir bî, îta bimirî. Nîyo? Ma vajîme Allay emro xêr, emro derg bido to. Ez zaf zaf teşekur kena seba nê roportaj ra. Vatena to, mesajê to tîya ra eke sêrkerdoxanê ma rê, cîrananê ma rê, nîyadoxanê ma rê esto, vaje. Te xaltikê mi borcî de, tol de, tol de. Qulê de selamlarını ileti, ellerinden öpüyorum. He. Selaman xo ruşnena, destanê dîna lew kena. Konya de ameke mi estî. Tamam. Ellerinden öpüyorum. Tamam. Selamê to, çimanê ma ser, sarê ma ser. Nîyadoxê ma delal, ewro kî waxt verde ra şîye, ameyîme peynîya bernamî. Eceb kata şîrî waxt? Waxt derbaz bî şî. Kamta şî? Bername qedîno, bername qedîno, bername qapan kerîme. Ma ewro onca xatirê xo wazeme sima ra, some tepîya yeme, tepîya çewunê sima rê beme meyman. Hata o waxt werte rindîye de bimane. Xatir bi sima, xatir bi sima. Hadi, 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 hadi. Heqo, heqo, xatir bi sima.